Concerning this Lord Lemon matter and my husband's reaction, I can never support my husband. I cannot. I cannot support him for that. This message na for MC Mbakara wife. MC Mbakara wife, God go bless you. As e be say you no dey come social media to come side wetin no good. Una know why I talk this matter. Una see this video wey e be say e dey play for here so. Eh? MC Mbakara wife do am say im see video wey be say im own husband take go Lemon house, eh? Mary come dey give am to im husband woto woto. If na some women wey be say their mouth open wa, as dem wan do this video, say dem see another woman dey insult im own husband, dem no go just know wetin happen. Dem no go just start matter from beginning. Dem go just begin dey give the woman woto woto. MC Mbakara wife for this video, e shockalize me. E say im too no go accept am. Say even im husband MC no dey gree make man come im own house, come dey talk to im anyhow. Then you now go come go another man house, another woman house. Eh? MC Mbakara, you go dey insult that woman or all the name of settlement. You see your wife, eh? Ah, you see your wife. Hold that woman, hold that woman. Because na that woman be the brain behind everything wey be say una get. No be to get wealth o. This one upstairs better pass wealth. You understand? That woman even talk am say this Lord Lemon matter, he never follow am like that. Say because of this matter now, he wan see Mary. Make dem sit down talk one on one. If na me, you see, you go come my own house. Wetin be say you no dey accept make another man come do to your own wife. Person go call you say, "Come pursue my wife comot for house." When you know say if person come your house, say he wan pursue your wife, you go give am to am woto woto. Eh? You no go gree because you carry your wife gedegede, high esteem. Because na the way the woman still put herself. Then you now come carry your two left legs, say you wan go pursue another woman comot for your husband house. When e be say you no know as dem take start, even if this quarrel now come escalate for social media, eh? MC Mbakara, you never one day carry side chicken enter your wife house, because I know Lolo. If you try that nyama nyama thing, Lolo go cast you for social media. Eh? You never one day carry side chick come that house, or woman go get belle for you, you go carry am come that house, or baby mama for outside, you go carry am come that house. But Lemon don do all those things to Mary. And na that same Lemon still get the morale, hmm? Because he buy house for Highland, he come carry e baby mama go that house, come leave the main wife, despite say dem don dey divorce, the matter still dey court. He come leave am for mainland, come carry that woman go Highland because say him buy house for Highland. Where the land high go? When be say person no go fit reach there. Wise one, you do am well as you carry Mary go there. Yes, because na her property. I no talk say make e no take care of e pikin. If na e pikin, because we dey hear rumor say all of them na content, say really no be pikin. I no talk say make e no take care of e pikin. But no be the one wey be say you come carry the pikin mama, carry am enter house. You go say make your own wife, wey be say una never divorce finish, make e no enter house. E no bam like that. MC Bakara, next time if person call you to come settle matter, eh? Ask your wife for advice before you go carry your wrapper say you be chief. You wan go settle matter because you no sabi settle matter. Before dem go mix pepper put for your eye, MC Mbakara. If dem call you say make you come settle matter, MC Mbakara, make sure say you ask your wife for advice. Say, "Ah, my darling wife Lolo, dem call me for this kind matter. Abeg, advise me. Wetin I go talk if I reach there?" No be as person take grow, e take dey get sense. Make sure say anything you dey do, MC Mbakara, ask your wife for advice because you no get am. You no get am. How you go go there? You say you wan begin dey pursue another woman comot for a matrimonial home. Make side chick dey there. Dem go do you. Dem go do you, MC Mbakara. Dem go do you. Guys, make I leave una for here. Make una drop una own opinion. Share this video. Make it go wide. See you all on our next one. Bye, guys.